Suwa llulla maqilla mata llaqtanchikpa uqankichik wawqillakuna paykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama horanchik riki 9 con 20 minutos prácticamente 18 febrero killa paqarin 20 punchaw ripukunqa apurawllaman bueno chaynama punchawkuna ripuy ripuy uyachayqullaña. Bien, apurawllaman willakuykunaman primera parte riki rimarisunchik kay política nisqanmanta chaymanta riki kay accidente de la naturaleza chaymanta rimarichkasunchik ya. Entonces chay iskay rimaylla kachkan kunan tutapaq, pero mana kay politicamantaqa Boluarte chaykunata rimasun, sino rimarisunchik kay asuntomanta, por ejemplo, kay Congreso, mana Congresochu, Fiscalía acusaykuchkan tayta Vladimir Cerronta y wakiqkunatawan. Bueno, Vladimir Cerronmanta rimaspa, 25 wata tiyachun uchku wasipi por su afiliación terrorista y obstrucción a la justicia nispa mañachkan Fiscalía. 25 watan tiyananpaq. Imaynanpi Vladimir Cerronta upallachiyta munachkanku, Vladimir Cerronmiki tayta Castillota aparun rikaw, entonces chayta manchachkanku rikaw. Mana munankuchu huk Castillo riki yaykurunanta, hukaqninta invitaronqa y chaymi ganaruwasunchik mejor eliminawasunchik Cerronta, partidunta ya. Y manaña kanqañachu oposición nichkanku rikaw. Porque kay fujimorismo, fujimontesinismo, porque Montesinospas candidato kanqa según su abogado, cárcelpiraq kachkan, pero ña campañapiña kachkan, partido políticopas listollaña suyachkan, ya está afiliado ya a un partido. Kay fujimontesinismo paykunalla candidatayta munan, rikaw, paykuna purallapiña ganayta munan. Entonces llapa políticos, wakiq organizaciones políticas y políticos y liderkunata riki eliminachkanku poco a poco, tayta Castillota hurqurunku, mana kachariyta munachkankuchu, llullawan hinalla cárcel ukupi tiyachikuchkanku. Mana práctica kacharinqachu, paytam tiyachikunqaku como víctima va a ser como Jesús manachum wañuchirqaku yanqa cuentokunawan, claro, diferente Jesús porque llapa runapa huchanmanta wañurqa rikaw cruzpi, pero imaynataq karqa chay runakuna acusarqaku llullawan rikaw, llullawan acusaspanku hasta wañuykama aparqaku, igualito a Castillo. Es víctima pues, no, víctima. Mana kunankama presentankuchu rimasqankuta, huchasapa kasqan, chay suwakusqan, tukuy ima chay corrupción kasqan kunankama kanchu. Simplemente imallaman hap'akuchkanku chay este golpe de estado, chayllaman hap'akuchkanku, chaylla único paykunapa rikaw. Chay papel leerusqan chayta miki Castillo rimanman chiqaptapuni imaynanpitaq leerqa chayta rikaw, pero como padrinon riki kay tayta chay machucha, entonces ama rimankichu sutiyta nispa riki, ama chayqa este, imatachiki nirun riki chaywan upallarachin ama sutin rimananpaq rikaw. Entonces chaynapi tiyachkan rikaw, chiqapta rimaykunman willakuykunman lluqsiramunman ratuchalla. Paymi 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 huchayuq nispa niykuptinqa, pero imaya pasakuchkan rikaw, imaya pasakuchkan chaynapiya kay mana riki lluqsimunanta dejachkankuchu nitaq chiqap rimananta munachkankuchu rikaw. Bien, es eso. Pero mana payllatachu eliminayta munachkanku, también quieren eliminar a Bermejo, ahí está pues. Fiscalía pide 20 años cárcel para Bermejo, para Bellido, para el Puca Bellido, paykunapaqpas, ahí está para Cerrón también, Cerrón, Puca Bellido, Bermejo. Imaynanpi, porque Bermejo pañam kachkanña partido político, paymi candidato rinqa presidenciaman. Entonces, manaraq riki candidato kaptin, ya paytapas wañuchiyta munachkanku como a Ollanta, pues, ¿no? Como a Ollanta, perdón, a no Ollanta, no, Antauro. Antauro. Igualito kay huknin este Bellido, el Puca Bellido, paypas afiliacionnin kachkan rikaw. Entonces, paypas qunqayta lanzaymakurunman nos puede ganar, ¿no? Hay que eliminar. A todos los enemigos políticos hay que eliminar, eliminachkanku rikaw. Mana eliminayta munankuchu, por ejemplo, a tayta Cueto, a tayta Montoya, mama Cecilia. Chirinos, Cecilia Chirinos, no, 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 Patricia Chirinos, sutinta pantachkanchik. Entonces Patricia Chirinos, chayrayku mana eliminayta munankuchu, pero sí Puka, no, paytaqa eliminarunchik porque chay Patricia Chirinos riki kastanchikmi nispa, paytaqa mana eliminay munankuchu. A pesar que denunciankuna kachkan, mana allin rurasqan, redes socialeskunapipas imakuna rurasqan, pero ima mana. Entonces ahí está poco a poco, mana payllatachu, sino eliminaytataq munachkanku a tayta Harvey Colchado. Harvey Colchadopas kunanqa rabiakurunña, hinaspa nichkanña, porque llumpayta lluqsin televisionman, atin paypa rimasqanta riki uyarinku runakuna rikaw. Y leyta hurquykamunku ama pay candidato kananpaq. Chay sistema inteligenciapi kaqkunaqa manam candidato kanmanchu nispa leyta ruwaykamunku ama Harvey Colchado candidato kananpaq. Entonces paytapas eliminay munachkanku. Otro, pitataq eliminayta munachkanku? Aunque kachkanku achkaraq, mana paykunallachu. Eliminayta munachkankutaq a Vizcarra. Vizcarra kunan congresopi tiyachkanman karqa, pero chay narusqankuwanmi chay denuncia constitucional, chay inhabilitación chaywanmi mana congresopi tiyanchu. Pero hinalla presidenciaman atipakuchkan, rikaw. Pero amaña paqway ganananpaq paytapas eliminay munachkanku, ahí está. Congreso Comisión Permanente aprueba acusar a Martín Vizcarra y Francisco Sagasti, hayka wata, 10 wata riki inhabilitasqa kananpaq. Porque ña riki pasarun, ña riki, 5 wataña y ya chay cumplikamuchkanña. Mejor masta yapachaykusunchik, mastachata yapachaykusunchik, ama qunqaytataq ganarunman presidenciaman, mama kaykunchik ganananta, o Fuji montesinismo ganananta, no, hay que eliminar. Fuji, Vladimiro Montesino desde cárcelmanta riki nimuchkan, porque achka politicotañam eliminarunku, ahí había un candidato puneño, chay puneñotapas riki eliminarunku, cárcelman apaykunku riki por revoltoso. Y huk kunan puneño kachkan, Fernando Soto, paytapas seguramente por revoltoso, chay huknintin apaykunqaku, disimulado, chaytapas seguramente trabajamuchkanku rikaw. Entonces ahí está, todos los candidatos o posibles candidatos, oposición, paykunata chulla chullamanta anchimuchkan, pero kikinkuñataq masta mirachichkanku partidokunata, masta mirachichkanku candidatokunata, chaynapi riki churanakunankupaq, no? Chaynam kachkan kay política riki wawqillaykuna pallaykuna kayta yachananchik, hinaspanchik riki mana kay Fuji Montesinistaman votananchikñachu. Y kay ñuqanchik lawpiqa yachanchikmi chayta, pero limeñokunam fácil engañana kasqa riki. Limeños son todavía keikistas, son fujimoristas, kachkara fujimoristakuna llaqtanchikkunapipas, pero ñam chay Alberto Fujimori wañun, ña ripun, así que ya Keikoqa ya diferente, Montesinos también diferente. Entonces Alberto Fujimori, aunque wañukun o lluptirun, no sé, pero ya chinkanñamiki, chinkanña, aunque chay chaypi kawsaspa pakarayaspapas ña chinkanña kay política peruana nisqanmanta. Igualito Alan García, Alan García pues kawsachkanman nichkankumiki, pero ya perdió también, perdió. Otro wawqillaykuna pallaykuna, kay carnaval, kay domingota rik tukunqa rikaw. Ña tawa fechaña carnavalta apaykunku diferentes ima niswantaq aka asociaciones, organizaciones costumbristas, o no sé, ima sutitas niswanpas, por ejemplo, aparqaku rikaw, ya son 3 fechas, ¿ah? 2 de febrero, 9 de febrero, pasaron 16 de febrero, kunan hamuchkan 23, último, último. Tupanakuy riki chaypaq promocionachkanku por diferentes medios de comunicación, hamuychik ganadores, campeones, ñuqanchik originales, nispa riki. Pero, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Que nichkanku chay organizacionkunaqa negociachkanku culturanchikwan nispa nichkanku, chay denuncia kachkan. Culturanchiktam paykunaqa hachachachkanku, yanqachachkanku, porque imaynamá carnavaltaqa, carnaval riki cada costumbre llaqtapi, cada costumbre llaqtapi, por ejemplo, ahí está, pues, estilo chuschino, estilo huancapino, estilo ayacuchano, estilo huanteno, huantino, o ima niswan, ama insultanapaq. Asu huantino nisqaqa paykuna piñapakunqa. Entonces, estilo de Huanta, chayna pacha mejor. Ahí está, estilo quinuino, los abuelos de quinoa, viajeros de quinoa, otro estilo. Estilo ahí está, pues, socos y vinchos, casi el mismo estilo, socos y vinchos. Y Vinchos ukupipas hay bastante grupos kachkan rikaw, aunque yaqa kaqchakamalla rikaw, y kay Ayacuchomanta, ahí está, estilo lamarino también los huaraqueros, ¿ah? Estilo lamarino, huaraqueros, entonces chayna rikaw. Imaynamá huk estilo vinchinota huk huaraquerowanqa concursachinkiqa. Eso no es justo, pues wawqillaykuna panillaykuna, no es justo. Manam concursachiwaqchu estilo, digamos, de Kulluchaca, que es diferente, es carnaval rural, y con estilo de Chuschi, por ejemplo. Kulluchaca está en Huanta, Uchuraccay, Huanta, con Chuschi, manam, imaynatam concursaychik, a ver. Diferentemi que takiynin, entonacionnin, tusuynin, pachakuynin, lliwchami diferente. A ver, concursaychik, pitaq ganaronqa. Chayman apaspanku riki kay malograrunku riki wawqillaykuna panillaykuna. Aunque paykuna nin cada uno estilonpi premiasunchik nispa, pero no, no es igual wawqillaykuna panillaykuna. Entonces paykuna nichkan malograchkanku, puntataqa manam kaynachu karqa, más respeto karqa nispa. Kunanqa kay concursaqkuna pikunataq carnaval originario nisparaq sutinchanku. Ya no son carnaval originario, pues wawqillaykuna panillaykuna. Imañan kunanqa elencos de danza, paykunam chay concursanku. Son elencos, elencos de danzaqa riki concursokunata paykunapas ruranku a nivel nacional, rikaw. Copianku ima carnavaltapas chayta tusunku riki mayqinta allinsu kachkan ankaywan ganarunchik ya. Chay elencos de danza. Claro, wakiqkuna como los quinuas, como los vinchos, socos y los huaraqueros de Lamare, Chimaycha, wakiqkuna mantininkuraq ya chay original nisqanta, wakiq, pero wakiqa manaña. Wakiqa manaña. Ya son elencos de danza. Integrantinkuna son elencos de danza, wawqillaykuna. Hinaptinqa elenco danza, o sea, son danzarines profesionales, en otras palabras, chayman dedicakunku. Entonces, a ver, huk campesino kay carnavallapaq tusupachakuykun, tusuchaykun, kaypi imallatapas quizá kaypi ganachaswanchik nispa, y huk watantin chay tusuyllapi purikuqwan imaynatan concursachinki ya. Es absurdo, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Es absurdo. Aquí justamente estamos viendo el tema de lo que es Rikchariy llaqtallay. Kunan chayman chayasunchik. Hinaptinmi nichkanku kunan kay carnaval organizaqkunaqa, porque achkam grupom kan. Ahí está pues caso de Carmen Alto, ahí está pues otro caso de lo que es Leoncio Prado con Rikchariy llaqtallay, ahí está pues otro caso lo que es aún, lo que es Centro Cultural chaypipas kachkan, ahí está pues otro caso lo que es Fedecava, ahí está pues hukpas rikuramuña wayra ayllukuna. Fedecavamanta rakichakuqkunapas hukpas rikuramun, ya son casi 5 o 6 grupos. Paykunata nichkanku son estafadores de la cultura. Mana chayllatachu ninku, sino paykunata nichkanku, sutinchachkanku, porque estudiosukuna, yachaqkuna riki rikurimuchkanña kunanqa nichkanku traficantes de la cultura, no solamente estafadores, sino traficantes de la cultura. Mana chayllatachu nichkanku, paykuna son mafia también, dice. Son una mafia también estas agrupaciones nichkanku. Mana ñuqachu nini, suficiente yaykuychik redes socialesman, ahí está, algunos especialistas paykuna rimachkanku, rikaw. Y chayllata ñuqanchik kaypi repetichkanchik. Entonces, achka sutiwan paykunata sutinchachkanku, son traficantes de la cultura, son mana chay, sino tergiversachkanku kay costumbrikunata, kay tusuykunata rikuy wawqillaykuna paykuna. Hinaspa concursachichkanku diferentes estilos, chaypi ganador kanqa nispa, y eso no es dable, pues wawqillaykuna paykuna. Y, pero mana chayllachu, sino paykuna imaynanpi nichkanchik son traficantes, imaynanpi nichkanchik son estafadores de la cultura. Mana culturanchikqa rantipa. Por ejemplo, hatun qasa, domingo carnaval. Mana entradayuqchu, quizás algún día karunqa entradayuqña hatun qasariypas. Es libre, pipas rikuwaq, pipas qawakuwaq, es libre, es una competencia, aunque chay competenciankunata malograronkuña, Kunanqa es entre distrito Socos, entre distrito Vinchos, puntataq mana chaynachu karqa, sino era comunal. Comunidad de Socos, comunidad Vinchos, más comunidad de Ticllas, más comunidad de San Pedro de Cachi, paykunam chaytaqa ruwakuqku. Ya chaytapas kunanqa Socos Ticlasllaña hapikuyku ya Ticlaswan Cachiqa ya sapaqña rurakunku rikaw, cada unoña. Porque mana gustarunñachu kay último organización ninku, alcaldekunaña kunan organizanku. Pero al fin alcaldekuna pikuna organizatinpas un poco mantienenraq rikaw chay libertad nisqanta, mana chaypiqa entradapaqchu, es libre qawakunapaq. Pero kay asociaciones culturales, no sé, ima sutiyuq kakunpas, paykuna imaraykutaq organizanku? Qullqirayku, chaymi que traficante de la cultura wawqillaykuna pallaykuna, qullqirayku. ¿Ah? ¿Cuánto plata? Un montón de plata wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay, hablando de Rikchayri llaqtallay, ¿no? Cobranku 10 soles por entrada. Y como Rikchayri llaqtallay único agrupación kay más formal niq, porque chay Fedekawa nisqanqa hukmanyarun, porque puntataqa más hatun karqa, porque wak campo ferial kananbajopi rikaw, kunan chaymanta harqurachikamusqankumanta, porque manaña wakpi kanmanñachu, porque manaña riki kanñachu riki chay ruwanapaq, construccionpi kachkan. Manaña localninku kanchu, paykunaqa yanqa purikuchkanku, chiqirunkuña rikaw, ya chiqirunkuña, pero hinallaraq kachkanku. Imaraykutaq paykuna chay organizanku? Qullqirayku wawqillaykuna pallaykuna, qullqirayku. ¿Ah? Chaypi dirigentekuna, chaypi participaqkuna, jurados también igual, ahí hacen juego, hacen su papel, hacen su rol. ¿Ah? Mana chayqa chay concursoqa librechu, limpiochu, mana juradokunapas independientechu, no son autónomos, no, son canalizados. Chaypi ya desde jurado churaykusqankumanta ya yachankuñam pin gananja, ña yachasqaña chayqa. Entonces simplemente kay 4 domingosta ruranku ya qullqiraykullaña, ya yachasqaña chay, desde el primer día de que jurado yaykusqanmanta ya yachasqaña pim gananqa. Ya está akllasqañam ganador. ¿Ah? Manam chiqaptapuni nisqankupi hinachu, ay primera fecha tantos puntos, segunda fecha tantos puntos, eso es aparente nomás ya wawqillaykuna, es aparente. Ñam yachasqaña pim gananqa, porque ahí está el, ahí está pues el traficante de la cultura, empezando a los jurados wawqillaykuna. Entonces, aparentemente llañan, por ejemplo, kay domingo tarika va a haber ganador, chay ganadorkuna, paymi ganaron 4 fechaspi tantos puntos acumulados. Ya es apariencia nomás porque ña yachasqaña pim gananan. Entonces, imaynama chayqa, chaymi wakiq cuenta hukuqkunaqa mejor retirakunku, mejor amaña, ya no participo, wakiqa hinataya icharaqpas aticharuswan. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay caso de tema Rikchay llaqtallay va a ser intervenido, ¿ah? Ya va a ser intervenido wawqillaykuna pallaykuna por las autoridades. Imaynanpi, porque mana yachakunchu paykuna imatas chay qullqiwan ruran. Paykuna nin localninkuta conseguironku, paykuna nin chaywansi mejorakunku, no sé. Pero es una asociación, es un grupito. ¿Ya? Mana yachakunchu, kaypi mayna allintaq kanman, Cristian creo que es su presidente. ¿Ah? Incluso kay domingopaq, kay última fechapaq ya 15 soles canje entrada, 15 soles. Porque 10 soles la carga kay pasaq fechakunapi, ahora última fecha va a ser 15 soles. Chaymi wakiqa nichkankuña amaña risunñachu chay hawa. Imaynama, a ver, kay llaqtanchik costumbrenchikkunataqa hawachiwasun kayna pagachiwaspanchikqa. ¿Ah? Porque kanman huk ima nispantaqa paykuna churakuyku incluso sin fines de lucro nisparqa, así debe estar constituido como cualquier asociación. Sin fines de lucroqa lucrakuchkankutaq. Chaymi nichkan autoridadkunas interveninqa kay Rikchari llaqtallay, porque Estadio Leoncio Prado apakun. Estadio Leoncio Prado es una institución pública, no es una institución privada. Entonces, como institución pública, imaynanpi intervenenqaku porque rindinanku cuentata, imapis imapis chay qullqita gastanku, imaynanpis chay subirachinku. Como una asociación sin fines de lucro kanan riki entrada está bien, una riki cuestan, alquileres de equipo sonido, jurados kuna cuestan, chay premio entrega cuesta, ya está bien, debe haber un precio módico, nichkanku, un precio módico. Como colaboración tina yaykuqkuna pagananku, arí chayqa aceptasqa. Mana paqwaychaqa mana, porque imamantataqma pagarunqaku chay sonidos, sonidista, pues, qullqi cuestakun riki, Sonidistakunas mana gratis churin riki, ya sonidonchikta aparusun chaypi llaqta uyarikuna, no. Sonidistakunaqa yarqaynañam suyakuchkan chaytaqa riki negociaykunankupaq, payta riqsisqachalla chay grupokunapiq sonidistakunapas llamkapakun. Riqsisqachalla, ayta. No vamos a mencionar nombres, pero qamkuna riqsinkichik. Riqsisqachalla. ¿Ya? Entonces, ahí está, ya primera intervención va a tener lo que es Rikchari llaqtallay wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta seguramente irregulares nisqanta tariykuspaqa wakiqkunatawan okay, interveniyta qallaykunqaku. Wakiqkunatawan interveniyta qallaykunqa porque nichkanku kay institucionkunaqa ya negociomanñam tikrarunku kay costumbrenchikkunata. Y como cualquier negocio rindinan cuentata nichkanku. Porque sichum kanman sin fines de lucro, entonces entrada módica kanman, entonces ya hay solamente ya para unos gastos pe. Leoncio Prado alquilernin cuestan, equipo sonido cuesta, muchos gastos hay pues, ¿no? ¿Ah? Electricidad, chaykuna gasto cuestan, todo cuesta pues. Entonces ya una entrada módica. ¿Sí? Pipas chaytaqa autoridadkuna allinmi chay ruwachkankumi ya hinalla ruwachakuchunku. Pero cuando kay rikurirun huk negocioña, entonces como cualquier negocio rindinan cuentata, tiene que pagar su impuesto, tiene que pagar su IGB. Chaynamiki, por ejemplo, Shakira hamurqa hayninpa domingota, aunque mana takispapas lunista takichaykus ripukurqa. Paganmiki impuestota. ¿Ah? Yaqa medio millón de soles pa chaninta chaninchus gastakurusqa chaypi. Casi medio millón de soles chaymantachik haykawan haykamanta Shakira hamukura, sabe Dios. ¿Ah? Porque si un grupo peruano como este grupo 5 va de 200, 300 mil soles, Shakira pues habrá venido de un montón de plata. ¿Ah? Y chay, chay negocio a través de un teleticket y boletizado, ima problemas kaptinpas ya, chay boleta riki nanachikun mediante ADAE, mediante huk institucionkuna tanakama ama estafas kanankupaq, hay control. Y impuestonkuta paganku. Chay Shakira hamus takitin chay promotor chay organiza impuestota pagarqa, tanto por ciento impuesto. ¿Ah? Ya, quizás chayta negociarqakupas tumpa menos kananpaq, más kananpaq, ya ese es otro tema ya. A veces chaykunapas kanmi, digamos. Por calidad ya may completo tachu un descuentito, chay negociar, ya eso es fuera, pero ninchik pagaraku. Pero estas asociaciones culturales o elencos de danza, porque en realidad ya son elencos de danza, mana pagankuchu. Negociomanña tikrarunku kay costumbrenchikta y mana pagankuchu. Ah, sí, pues hay un montón de radios, montón de medios de comunicación, chayninkunata promocionachkanku, está bien, hamuychik, qhawaychik, pero llapa runas nichkan imaynaya karunqa, cumplirunqakuchu imaynaya, manañam qhawaq risunñachu, hinañapas kachun, porque ña hamuchkanña sábado, domingo, lunes, martes, miércoles, carnaval, kay plazapi, Plaza Mayorpi purinqaku, chayta gratis qhawakunki callepi. Hamuchkanña, mejor chaytaña qhawakusunchik, ya no vamos ya a esos asociaciones culturales nispas wakiq nichkanmanku, autoridadkunaña nichkan, chayqa ñam negocioña, inspeccionasunchik, nasunchik, porque institución públicata utilizachkanku paykuna, fines culturales, pero en realidad ya no son fines culturales, sino Ya son fines lucrativos. Fines lucrativos chaypam sutin negocio riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, qhawarichkasunchik imanin imaninqa autoridadkuna ciertotachu chay rimasqankuta rurayman churarunqaku icha paykunapas yanqallachu supervisasunchik, kaynasunchik, waknasunchik nispa rimapakuchkanku simplemente porque hay algunos comentarios nichkankutaq chay autoridadkunaqa chaytaq rimakachachkan porque sencillochatam paykuna mañakuchkan. Chayna rimakachaptinku chay asociación rispa, ah señor, upallachayku toma tu 500, tu 1000 solcitos, ya cállate, amaña supervisaykuñachu. Chay sencillonraykum chay autoridadkuna chayna rimakachachkan supervisaq tukuchkan nichkankutaq wakiqkuna, podría ser cierto también, podría ser. ¿Ah? Aquí todo es posible, pues, estamos en el Perú, donde todo es posible. ¿Ah? Desde gobierno manta, al gobierno central manta, Congreso manta, pues, de ahí viene pues todo lo que es trafas, estafas, todo lo que es boicot, todo corrupción, todo. Hamukun riki. Llaqta runapas, kay institucionkunapas y yachakurunña rikaw. Entonces todo es posible aquí. Ley es ley muerta. Manaña allin leyñachu. Bien. Kay asociacionkunamantapas rimarinchik, pero kunanñataq ya rimaykusunchik ari parakuna wawqillakuna pallaykuna llumpayta llaqtanchikkunata hikutaykuchkan. Y principalmente kay La Libertad nisqanta Puno lawta kay Yunka lawta afectaron. Pero ichaqa masta afectaron kay natas wawqillakuna kay Ica lawtas. Ya Ica lawtas afectaron. Entonces, qhawarisunchik huk iskay videokunata mandamusqankuta. Porque más kachkan rikaymanta rimanapaq. Vamos a ver, vamos a abrir la página. Ahora sí, ¿dónde está? A ver. A ver. Ahí está. Se logo ahí está. Wayqu en Llacuapamba. Llaqta chawpinta pasakuchkan mayu, lluqlla. Para pillaqa mayu mana para waq carretera ñan ya. Ahí está, waqmankaqa puntatapas kay Jirón San Martín, ¿no? Canal rurarusqankumanta susegarullanku. Vecinokuna tinkaqkuna piñachinñachu, hawkalla puncha. Ayacucho está seguro, baja el canal, mira canal. Llaqta chawpinqa kasqa canal, canalizasqaku mayunkutapas rikaw. Ahí está canal, manataq limpiaykunkutaqchu canaltapas. Y canal pawarun riki. Ahí está. Ahora vamos a ver otros videos. Chaymi kay nortemanta, kunanñataq qhawarisunchik kay Ica lawmanta, Ica lawmanta kayna reportekuna chayamusqa. Cambiar de, a ver, mejor cambiaykusunchik kaytaraq. Ahora sí, ahí está. Esto es Ica wawqillaykuna pallaykuna Chacas. Chacas, mana, chakatapas aparun, aqay, chakatapas aparun, sino represas tuqyarunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna Ica lawpi hinaspa Ica runakunata waqachichkan. Departamento Ica, nisunchik Nazca, nisunchik kay Pisco, nisunchik kikin Ica, wak sur lawkunaman, incluso chay líneas de Nazca chaykunatapas lliw se afectaron wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik mayu rikuchkan chakapas qhaway, chakap qhawantaña yakupas rikuchkan prácticamente. Porque runachik chimpachkan, mana runapas chimpanchu, chakaman mayu rikuchkan. Chay ingenio nisqan kay kaynintam richkan riki chay na trans, bueno, Panamericano Sur y Transoceánica, ¿no? Ya no hay Transoceánica, llegó, llegó cientos de carros, carros, cientos de carros, yaku chawpipi, lluqlla chawpipi, mira, cientos de carros, carros, sí, sí, naño, colaraykuchkan, kilómetros y kilómetros de carro, Ahí está, mira, wak carrokuna wak kayta seqakuykuchkan. Mayu kayta richkan, wayqunta. Chakrakunata afectarusqa, ima chakrakunachik kay karqa. Carro hinalla colarayakuchkan kay qipanman droga. A ver, kunan huk fotota, huk videotapas qaykusun, porque achka videokuna kachkan kay Ica lawmanta mandaykamullanku. Vamos a cambiar kaychata cambiachaykusunchik. Kayna kunanpas paramuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kunanpas paqarinpaq ima llakiraq suyarullawasunchik. Wawqichallay, panichallay, ahí está, vamos a ver. Ahí está. Este es por también por Ica. Ay, tuku chakra chawpinta, wasi chawpinta, mana waqa mayuntañachu richkan wak yakuqa. Ah, ya no, ya. Ruwayninkunata, porque kay mayuraq kawchan kasqa. Ah, carreterantaña aytapas carro, waqa carro purichkan. Carreterantaña rikuchkan mayu, ya ves ñuqanchik mana waqa mayuchu nispa. Hinaspaqa qhawaykusqa mayu kaqllapi Ya se dio cuenta ya, por la hueva, ya se dio cuenta ya. Ah, ya, Ahí te vas a quedar, dale para atrás. Carreteraniki, ya, carro Está yendo richkan. de palo, ¿dónde vas a ir? Pasachawsarami nispa ya, runakuna mancharachiña pasayta atinkichuqa mejor kutichakuy nis kutichichkanku. Carreteras, Aumentó el agua, mira, mira, aumentó el agua. Carreteras. Aumentó el agua. ¿Ah? A ver, otro video, creo que ellos Aumentó. tienen más videos. Ahí está, más videos, sí pues. Llaqta chawpinta ima llaqta chay waka auto ukumanta grabaykullanku. Llaqta chawpita semáforos también semáforos, ahí está semáforo, puente, ahí está un puente, ima ninku kayta, aviso publicitario, ahí está, paraderos. Ah, totalmente inundado pandiaykuna kay Ica law. Kay llakiykunata wamanta fotopa videokuna mandaykamun. Creo que tiene más Ahorita el agua, fotos. mira. Acá iskaylla ma, ya. Entonces vamos a poner otras fotos que tenemos en otro sitio. A ver, vamos a cambiar de imagen. ¿Qué imagen ya cambié? Chica, kachkan kay seguramente qamkuna redes sociales chaykunapi qhawakacharunkichikña. Allinmi, allinmi. Este es ingenio, pues, ¿no? Este es ingenio, famoso ingenio de Ica. Mayo o Distrito Ingenio, Distrito Ingenio. A ver, vamos a aumentar volumen, pues, ¿no? Mira, no hay pase, carros parados, puente no hay, puente a punto de colapsar. Carretera al sur, carretera interoceánica. Y justo chay ingenio chayninkunam chay Nazcan riki lluqsiq wawqillaykuna paykuna por Nazca, Nazcan riki chay riqmi chay. Kay mayumiki chayarun Nazcakama, hinaspan lliw llaqtatapas lliw afectaron. Ah. Runakunapas wakurqu bueno, qawanan qawanankupaq ahí está. Imágenes grabadas nispa más imágenes vamos a poner. A ver si ponemos esta. Esta kaynakunataña resuminchakunata ruraykamunku wakiq wawqinchikkuna. Aquí tienes otros, otros, este ya son fotos, fotoñam kayqa. Hay cientos de carros, ¿ah? O podemos llamar miles de carros, ¿ah? Kaypi colaraykuchkan. Yaqa imapas hinaña. Pero ñas kicharunmankuña kasqa kunankunapaqqa nichkanku, o sea, kay kay chaka, kay chakatamiki yaqa aparusqa rikaw, kaypi qipanpi colarayakuchkan rikaw, ahí está. Mana carro pasanchu, no pasa, no pasa carro. No pasa carro. Kay law wak law sayakuchkan, porque cualquier momento kay nap chankay chaka hina wichiykunanmantamiki. Ah, manchakuchkanku, qunqaytataq kay chankay chaka hina wichiykunman nispa manchakuchkanku. Está cientos de carros. ¿Ah? Y podemos seguir viendo, ¿ah? A ver, kay urachanpipis kachkanraq, a ver. Ah, a ver, a ver, dice Valle Las Trancas. Hay otro video también. Maylaw chay Valle Las Trancas kakun. Ah, chaypas igual yaku chawpipi nichkankumiki. A ver, vamos a poner el imagen de Valle Las Trancas. Ah, kaychusmi, qawarunchikñachus kaytaqa. Ahí está. Muy buenos días Ah, para kayta las uyariykusunchik, autoridades, uyariykusunchik, kay rimasqanta. que para ellos sí son buenos. Lamentablemente y desgraciadamente nosotros los agricultores no podemos decir lo mismo ante la indolencia. Disculpen la expresión, pero ya es la impotencia de estos desgraciados que solo buscan llenarse los bolsillos con el dinero que manda el Estado. El año pasado dieron 15, 12 o 15 millones y dibujaron el río que no sirve de nada. Esta es la situación del río de Valle de las Trancas. Mira la cantidad de agua que viene. Cómo se llevan los terrenos de cultivo. Y a la vez aprovecho en hacer una denuncia pública a estos señores que están en la municipalidad de Vista Alegre. Hace unos días, aprovechando la desgracia, como siempre nosotros los pobladores, vienen repartiendo pescado y a la orejita te dicen, vota, marca la R. Ayer han venido repartiendo pollos, igualito en la orejita, marca la R. Señores, esto es campaña política en personas que están en ejercicio de sus funciones públicas en estos instantes, en estos momentos. Contraloría, por el amor de Dios, hagan algo. A ver, chaykamalla wawqillakuna kaypi uyariykunchik alta. Waykukuna, ari, kay Valle Las Trancas, seguramente kay sur lawpi, Ica lawpi kachkan kay Valle Las Trancas. 12 millones de soles y mire. Según kay qhawasqanchik hina, wak yakuqa chakra ukunta pasakuchkan, chakra ukunta. Llumpay para riki, llumpay para. Kay Huamanga llaqtapi manaraqmi kay qhawachkanchiraqchu. Pero vecinunchik Icapi qhawachkanchik y kay napipas, kay yunkapi, Valle Río Apurímac, pues Sibia. Huantalao, Huantalao, Lamarlao, chaykunata afectaron. Ya. Pero lo más grave, kay politiqueros baratos wawqillakuna pallaykuna llaqtaman yanapakuyta apachkan. Bienvenido cualquier yanapakuy llaqtapaq. Pero según kay rimasqanman ima nisqanta aparun yanapakuyta aypurun hinaspansi ay votankim R paq. Imataq chay R? Es Renovación Popular, pues, la R de Rafael López Aliaga. Llaqtapa waqayninwan necesidadninwan están haciendo campaña política wawqillaykuna paykuna. ¿Qué tal? Cochinos, ¿no? Estos políticos. Y Rafael López Aliaga, chica, mandan rika, ya, yanapakuyta apaychik. Pero ñuqanchik votananchikpaq, ñuqanchikman votawananchikpaqmi ninkicha. Votaykuwanki hinaptin kayna mina chaskikunkicha. Ay, ¿qué tal, wawqillaykuna? Kay llaqtapa necesidad waqayninwan campañata rurakuchkanku. Watamanraqtaq eleccionqa, pero paykunaqa ña campañapiña marca la R, pullutas aparon, marca la R nin. Challwatas aparon, marca la R nin. Chay ima yanapakuykunas aparon, marca la R nin. Ahí está, famoso alcalde de Vista Alegre, Roger Sarmiento Gariazo, seguramente chay R man pertenece, de Rafael López Aliaga. Entonces, chaykunata qhawachkanchik wawqillakuna paykuna. Kay Icalawpi nichkanchik achka mayukuna kachkan rikaw, wayqukuna achka kachkan rikaw, chaki wayqukuna chaykuna lliw tuqyakurun. Valle Las Trancas chayta qhawarunchikña, chaypi niwachkanchik marca la R nispa. Ica igual, río ima chaki ima mayutaq kay, río no sé ima mayuchu kaypas. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna aparun wasikunata kaq, claro, kay videokunam qhawachkanchikman wasikunaman hayparqarisqa ma. Familia Centeno Ramírez paykunatas rakirun llaqtamanta porque chay chawpinta pasaron mayo. Y un bebé de kimsa killachayuq afectado. Iskay wawachakuna pichqa watachayuqkama afectado. 13 runakuna afectado. Hina chay perikaw. Iskay machu payachakuna afectado. Kimsa allquchakuna chaytapas afectado. Hinallaraq mirakuchkan. Chaypis wak periki nistakuchkan apoyo wawqillaykuna pallaykuna. apoyo. Porque nichkankuta febrero killapi kachkanchik, kay punchawkunaqa mastaraqsi lamar qucha qunirinqa hinaspa mastaraqsi yakuchallanta waspichimuspan apachimuwasunchik rika parananpaq. Incluso Lima llaqta, Lima Callao chaytapas paranqas nispa nichkanku, parakachasqas qayninpakuna mana rikunchikchu rika. Entonces chaynakunata qhawachkanchik wawqillaykuna paykuna simplemente imapaq kay willayta qumuchkaykichik. Illaqkuna ya cuidawan chay rutakuna riqkunaqa, porque a veces wakiqniykichik kachkan transportistas, empresas interprovincial de carga, pasajeros, etcétera, etcétera. Chayno, chay lawkunam illachkankichik o quizás como kay programa es regional, casi nacional, huk lawkunapis uyarikuchkan. Porque internetnintaqa riki hasta may llaqtapis uyarikunkim. Igual, advertencia. Chayninkunata purispaq cuidawan. Ama puriychikchu nichkaykichikchuqa, sino simplemente cuidawan purikuychik wawqillaykuna pallaykuna, señores conductores, cuidawan con las prevenciones del caso. Porque manam chayllachu pasakuchkan. Ahí está. Runtuchan por Carhuaurán, por este, por Uchurajay. Chaka kachkan rika, chaka kaspichallamanta, chakacha, runañanlla riki. Pero chayninta carro purin, chayninta taxapas hatunpas purin. Chaqay chay carro, chay tablachakunallawan qiruchawan chakaykusqalla kasqa, mayupas mirakuran huntacharikuchkan. Chay camioneta mayuman pakchakuyku. Mana apachikunchu apachikuytaqa, pero chayllapi pakchakurun rika, antes hanay lawmanraq, más bien harkarunraq hucharachinraq yakuta. Entonces antes riki chaypi viajaqkuna mana ancha sasachakuypichu tarikurullanku, lluqsiramunku porque mana chay camioneta pawakuykurqa riki karutachu, nitaq aparachikurqachu, simplemente waqtamparun porque seguramente chay conductor nerviosakuykuspachu maderachakunachu chullarurqapas, imay pasakurqapas hinata riki waqtamparuspan mayuman riki wichiykun, bajuchallataq mayupas riki, wayqu mayu riki bajuchalla kasqa. Entonces chaypis riki yaqa chay riqkuna yaqalla wañukusqaku, de milagro se salvan nichkanku. Chay puente peatonal, chay runtuchan nisqanku kasqa riki, peatonal, pero carropis hina chaychanday purisqa. Y mana sumaq clavasqa, kuyuru imayna llasaq camioneta riki, atipaykachikusqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu pasakuchkan. Sino ñankunapi kachkantaq sasachakuykuna nirqaykichikña hayninpamanta. Kay mana kay Vía Los Libertadores sino casi llapan ñankuna nisunchik Vía Los Libertadores, nisunchik ya este Huaytará, nisunchik ya Cangalluman rina, Yunkaman rina, Huantaman rina, mayman rinapas. Siempre kay ñan carro purinan ñankuna qaqachanta pasachkan, chay qaqachakuna wichimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chay illaqkuna cuidawan illallaychik wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaqaya kay Pampas lawpi. Kay Pampas mayuman riki wichiykullanman kasqa wawqichallanchik payta maskarqaku. Maypiñam tarirunku ayanta wak yunkapiña, wak lamar lawpiña, Chilcas lawpiña wawqillaykuna pallaykuna, wak valle Chuspibamba chaypiñas ayanta tarirunku maskaspanku ay Pampasmanta. Pampasmanta aparachikusqa wak San Panchukama, wak San Pancho mayukama. Paymiki kasqa Edgar Atunza Pariona, natural de Guayllabamba, provincia de Cangallo, Cangallino, rikao, del valle de Chuspibamba, de Chilcas. Payriki aparachikusqa mayuwan wawqillaykuna pallaykuna lluchkaykurqa rikao. Chay payqa challwaq risqa rikao, kay a veces kay putkachapitaq fácil challwanku rika, challwero runa riki. Como cualquiera, siempre challwachkanku rika, pero chaymi cuidawan ya, cuidawan nichkanchik, manam ama challwachik nichkanchikchu kaypiqa, no. Kaypiqa puribinchikchu pitapas, simplemente nichkanchik cuidawan. Wawqichallanchik challwaq risqanpi rika, urmaykullarqa, mitkaykullarqa, mayuman wichikuykurqa, mayu aparuptin mana riki Chay cercapiq tarirqakuchu, maskarqaku, maskarqaku, tuta punchaw riki hinas tarirunku wak lamarpiña, wak Chilcas lawpiña wawqillaykuna pallaykuna. Distrito de Chuspibamba, Chilcas, lamar. Mana chayllachu, mana chayllachu, kunan punchaw, yaqa chawpi punchawta wawqillaykuna, otro accidente de tránsito. Kaytaqa mana carro chukarun carro masinwanchu, mana, mana, sino por fenómeno de la naturaleza, chaymi nichkaykichik, kay naturaleza nisqanwan wichimuchkan, wichimuchkan. Más bien chay kaypi churaykusunchik kay huknin fotochanchikta, ¿dónde está nuestra foto? Mamallay mama fotonchiktapas pakarusqanchikñataqma. Unallan huk fotota riki carreteranta pasaspa tomaykamuchkarqani, redes socialesninchikpi kachkanmi churasqa, pero mana kayman churaykamullarqanchikchu riki. A ver, ¿dónde está? Maytaq chay Ash vida. Ash vida, mejor maskaykusunchik kay napiña, redes ninchikpiña, porque chinkarun, manam churaun grabasqanchikchu. Entonces, ahorita vamos a poner una imagen, ari kay redes ninchikpi churayku, ahí está. Aunque limpiarunkuñam kayta, limpiarunkuñam. Kaynama wichimuchkan rumikuna wawqillaykuna paykuna ya está, carretera salla yanachallam kay. Kamas chay tardillan riki kay wichiykamun carrokunaqa antes como campo kachka law nin chaynintaña purirqa, total tam carretera taparusqa kay rumi harkarusqa riki. Kunanqa limpio niqmi kachkan, pasachkanmi, pero manam sumaqchatachu limpiasqaku, mana haykapi limpiayta tukunqaku. Ya, y chaynam carreterakuna wichikachamuchkan, chaymiki kay napi Angasmayo, kay distrito Vinchos, Angasmayo, chaypi wawqillaykuna pallaykuna chayna rumi wichiykamusqa y carro riki apuraman churachamuchkaqa chay rumiman chocarullaspa accidentakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay chofernin, chay ayllulla riki illamurqa chay carropi riki, hasta desmayasqaraq nichkanku riki, desmayasqa ari chay carro punkunkunata pakispañachu hurquraku imayna punkullanmi warkurayachkan, ñawpaqllanmi chay rumiman chukarusqan taqñurayachkarqa. Ya, seguramente kunankama aparamukuña kay Huamangaman, porque Vinchosman aparurqaku riki chay camionetata, chaypi familia riki accidentakun, warmakunapas kasqa. Huk wawacha iskay killachayuq, iskay warmakuna, 8, 9 watachayuq, warmin, qarin, y paykuna accidentakurunku. Por fenómeno de la naturaleza, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, illaspa illaychik cuidawan, porque kay accidentekuna pasakuchari, chay redes socialespi kay noticiamanta, chay camioneta mana foto tomaykurqanchikchu por respeto a las víctimas. Rikurqanchikmi directamente imayna situacionpi chay camioneta kasqanta, imayna situacionpi chay ayllu kasqanta, hasta sinqachankumantapas yawarkunaraqmi pawarimusqapas. Chaypis hinalla mana mayllachakuykunkuchu, hinaptin como claro, runapa llaqtanpi maypitaqma yakuta pistaykuy mayllakuna, entonces hasta yawarkunap tikasqankunapas hinallaraqma kachkarqa riki. Chay accidentakusqanku. Entonces, cuidawan wawqillaykuna pallaykuna, cuidawan illakullasunchik mayman chayman kunanpas seguramente chay chaypi accidente karunqa paqarin temprano riki tutapayta trabajaq rina. Cuidawan riki, cuidawan, porque si no, peligra pues wawqillaykuna pallaykuna, peligra. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta wawqillaykuna pallaykuna, ya cuidawan illasunchik porque demasiados accidentes por fenómeno de la naturaleza nisunchik yarika, ripukullanchik.